Fás mis sé Ruarc Ó Caonfhaola agus support Thompson na Liam Saol Ella. Dúise Liam. Ó, bhí mo háirde glach Ruarc Torettoir mar is má lom sa Dominic Toretto é Fast and the Furious. Tá theanga mór fádam agus tá man ná mór shrón áil na theanga. Tá man an Cuir aithne shot oral way Transformers Prime. Bhí mai gimmert pel le sa mór agus bhí mai sprí cisfel le na Gaeilge chula de cédaoin agus de sár. Oi, níor thugtas an cháir chun fós. Thug mé. Tom Cruise marialcha way Top Gun, Mark Wahlberg marialcha way Transformers agus Matt Damon marial bhí mai gobar leis hada. Thosa mai geisteach na rime sé ceithid agus rinne muid drama an bochalín tinte agus scoil agus haine lom eisteachtaí na chuile lá tar hééis sin. Nach stoppantas a gichéiriú. Fast and Furious, siad hábrí gan na tam, siad Conway Fast and Furious 7, agus siad Conway F9. Agus is málam Top Gun Maverick freisin, is málam Transformers freisin. Siad a Optimus, agus siad a Predaking. An chlóir sárumsa cool car ná is óla mé, mar déan siad rudí iontacha agus uaráin tháinig me múna guiche rinne siad as ámód. Bhí sé clás. An Ruarc is bhí amsar Saol Ella ná nuair bhí mu híosa go trá agus chail de Gaeilge go dtí mise a chorcha sus agus rá Liam, bhí neart spríomh. Brenner Saol Ella chuile Déardaoin ag a cúig, nó hinsar cool car ámar bit.